Cymraeg? 1, 2, 3, a dyna chi. Amser hudol i chdi a fi. 1, 2, 3, a ffwrdd â ni. Helo, Anna dwi. Mae plant ysgol Felin yn mynd i ddangos Felinheli i chi. Helo, Dewi dwi. Ydych chi'n gwybod beth ydi ystyr Felinheli? Helo, Ryan dwi. Ystyr Felinheli ydy y felin ar yr afon Heilyn. Helo, fy enw i Shannon, dyma ambell i frawddeg Cymraeg. Bore da, sut mae? Lle ydych chi'n byw? Helo, Anna dwi. Helo, pwy ydych chi? Dach chi'n gweithio? Hwyl fawr! Dyma ganol y pentref. Efallai byddwch chi eisiau picio i londis pan ddewch chi o Felinheli i ddysgu Cymraeg. Chdi ydi'r manag a fi ydi'r llaw. Chdi ydi'r haul a fi ydi'r glaw. Chdi ydi'r goedan a fi ydi'r ddeilan. Cyfeillion, chyfeillgarwch. Problem efo'r car, dewch â fo fan hyn. O, Kevin Jones ydy'r enw o Central Garage y Felinheli. Swn i'n cael croesawu chi gyd i'r Felinheli a pob lwc i chi efo'ch dysgu Cymraeg. Mae lan y môr yn le braf y Felin. Yn yr haf rydym yn cael gwyl y Felin. Mae'n lot o hwyl. Dyma dafarn y Fic, lle da fyddan nhw. Helo, Ricky Williams dwi. Croeso i bawb i Tafarn y Fic, a croeso i bawb siarad Cymraeg. Blynyddoedd yn ôl roedd llechi lleol yn dod o fan hyn i bobman y byd. Erbyn hyn, cewch chi ddod am bryd o fwyd i'r cei. Dyma Felin Sgwsio. Fama ti'n gael siarad Cymraeg a gael paned ac bisged yr un pryd. Helo, Nigel dwi. Dwi'n dysgu Cymraeg yn Felinheli. Mae'n grêt. Mi wna i helpu chi hefo dysgu Cymraeg. Gobeithio gewch chi hwyl yn dysgu Cymraeg yn Felin. Ba ba ra ba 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 ra ba ba ba.